I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's send. With me tonight, I'm gonna run. Jangan lupa guys, klik like, komen, dan subscribe di bawah ini agar channel ini terus berkembang guys. Thank you. Oke, kita sudah berada di Baturraden. Kali ini kita akan mengunjungi Greenstone Waterfall. Ndi ngendi mat? Iya mat? Ulung. Ada ngendi? Ulung. Ulung. Ada temen nih betul dulu ah. Kalau nangis coy. Aduh sekarang ibak coy. Amat. Mau ngaruh ya? Main lu bet, kayak bet, mana bet? Jadi sudah main nih, nggak main. Nama anak kayak ini gitu. Coy, ini apa dong? Apa main miring mat? Bu, Iya nggak miring jebule. hah? Miring jebule. Miring di? Apa sih miring Jel? Wah, astagfirullah iya. Lah gue kan miring. Ijarku kianing man doyong mana? Lapan-lapanan. Kayak suara kayak kotok. Terus kodok kan kejani. Kio kita kalau kampret macam mana film. Pelem di pelem. Kalau memang rumah lo. Iya bener ya. Gue juga aku bangun. Pelem merah panik kayak cedot. Mungkin nang gak orang mau dong. Hah? Jangan mau lo. Coba. Gue ngapa ngulur-ngulur. Kebetulan mana? Udah nano. Lu tembakan ya? Yang bener aja. Mendingan katokan bae gue tulis garing. Apa jenengannya curug Greenstone? Waterfall. Greenstone hijau. Batu hijau. Tes yang gue foto akik. Messing with my head again.